greetings. Happy birthday. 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 Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ayan, maingay kami dito kasi nagse-celebrate kami dahil birthday mo. Happy birthday! Happy birthday ha, at you make sure na mag-ingat ka, sundin yung payo sa'yo ng iyong mga magulang, you stay safe, wash your hands lagi, kumanta ng happy birthday 2 times, and then yun na. Uy, November 21 naman day karon. Joy, happy birthday. Ang ako alang masulti nimo sa imong mahal o dili makalimutan nga adlaw na tawhan nimo doy nga hatagan pa ka og daghang katuigan o birthday sa mga umaabot na mga adlaw. Hinaot nga anaa kanunay ang kabasog firming ug pag-amping kanunay sa imong panglawas kay lisod na raba kung masugda na ang atong gipangbati-bati sa lawas. Maong pag-amping sa kanunay kay wala raba ko'y laing masampit sa panahon sa kalisdanan. Unya, ayaw na pud palagi o paduki-duki o patrabaho, tabi na kung gabi kay lawas puhunan raba. And lastly, ayaw na kung padungga ang imong kapikas nga mga maot nga mga pulong kay tao rarabata. Mubati tagkasakit o kahiubos, di ba? Ubosgon ko, happy birthday Ondoy Marcos, also known as Maki Boy. And God bless on your big special day. Salamat! Happy birthday, Doy! Happy birthday, Doy Marcos. Manghinaot lang mi ni Roger, Val, and Lorraine nga magmalipayon ka sa imong adlaw nga natawhan karon ug ma-enjoy nimo ang daghan pang mga katuigan kauban sa imong pamilya. Once again, happy birthday. Greetings from Marie Buhok with love. Happy birthday, oh! Wishing you many more birthdays to come and good health. Happy birthday, Iyo Marcos. Wish you all the best. God bless. Uncle, happy birthday, Uncle Marcos. I wish you a good health and more blessing and always be happy and yun lang. Happy birthday again. Happy birthday, Papa Lo. I'm sorry, di mi kanta. Kay busy si Papa. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday ho! Inaot na kasama ayaw ni mong panglawas kanunay. Ayaw sige ka stress, kay kaliwat ra ba na to. Unya, enjoy sa may mong handa, sa imong lechon diha, pila nakabuok. And padalihimig isa dere. Unya, more birthdays to come and happy birthday! Hi pa, happy birthday, enjoy your day.